պատրաստ ենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, օրհնեալ է յարութիւնն Քրիստոսի։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ահաւասիկ մենք եկանք, Լուսիկն ու մեծ հայրիկը յայտագիրը այսօր յատուկ կերպով ձեզի պիտի ներկայացնենք եւ միասնաբար պիտի ուրախանանք եւ նոր գիտելիքներ պիտի սորվինք։ Ուրեմն, ինչպէս կը տեսնէք, ահաւասիկ դարձեալ առանձին եմ, որովհետեւ Լուսիկը այսօր Զատիկ է եւ Սուրբ Յարութեան տօնին առիթով իրեն արձակուրդ տուած եմ, որպէսզի քիչ մը երթայ հանգիստ ընէ, մեղք է, շատ կը յոգնի։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, յուսամ դուք հիմա միացաք մեզի եւ մեզի հետ կը հետեւիք ուր՝ դիմատետրի էջի վրայ եւ ձայնասփիւռէն, չէ՞։ Ուրեմն, անոնք, որոնք ձայնասփիւռէն կը լսեն, քիչ ետքը պատմութիւն մը կայ, պիտի պատմեմ ձեզի եւ այդ պատմութիւնը ինքնին հարցում է։ Պիտի չըսեմ անձին անունը, բայց պիտի պատմեմ, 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 վերջաւորութեան երեք տեսակ հարցումներ կայ ձեզի պիտի ուղղեմ, իսկ դուք պիտի մասնակցիք ինծի, պատասխաններ պիտի տաք, ճիշդ պատասխանները, թէ ինչ են այդ հարցումներուն պատասխան ճիշդ։ Հետեւաբար, անկէ ետք, անշուշտ, նաեւ կայ նուէր, նուէրը այս անգամ չեմ գիտեր թէ ինչ նուէր պէտք է ըլլայ, բայց գիտեմ թէ շատ, շատ, շատ հետաքրքրական նուէրներ պիտի տրուի ձեզի եւ պիտի ըսեմ, որ անոնք, որոնք իրենց տան մէջ են հիմա, իրենց մեծ հայրիկ կամ մեծ մայրիկ եթէ ունին, նաեւ գիտեմ, որ մտիկ կ'ընեն, կը լսեն, թող իրենք ձեզի օգնեն քիչ մը։ Իսկ եթէ իրենք չեն գիտեր, դուք իրենց օգնեցէք։ Համաձա՞յն էք, ընկերներ։ Հիմա սկսելու համար նախքան երգ մը լսենք եւ ապա անցնինք մեր յայտագրին։ Ինչաւոր է Զատիկ տօնել գոյնզգոյն հաւկիթներով, մէկը կարմիր, միւսը դեղին, կանաչ, կապոյտ ամէն դին։ Մէկը կարմիր, միւսը դեղին, կանաչ, կապոյտ ամէն դին։ Ինչաւոր է իրար զարնել գոյնզգոյն հաւկիթներով, թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Կարմիր, կանաչ, կապոյտ, դեղին, ծիածանի պէս փայլուն, եկէք խաղանք, զուարճանանք, այսօր մեզի Զատիկ է։ Եկէք խաղանք, զուարճանանք, այսօր մեզի Զատիկ է։ Ինչաւոր է իրար զարնել գոյնզգոյն հաւկիթներով, թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Այսօր մեզի Զատիկ է։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ի՞նչ կը նշանակէ Զատիկ։ Դուք լաւ գիտէք արդէն, Յիսուսի յարութեան տօնն է, որ հրաշափառ յարութիւն առաւ մեռելներէն քանի՞ օր վերջ։ Երեք օր ետք։ Շատ լաւ։ Նախ այս առիթով, քանի որ յարութեան մասին կը խօսինք, բոլոր անոնք, որոնք Յարութիւն, Յարութ, Յարութիկ անունները կը կրեն, շնորհաւորենք բոլորին, ըլլան անոնք փոքրիկ թէ մեծ, վնաս չունի, տուներու մէջ ալ ունիք, չէ՞, կարծեմ, թերեւս մեծ հայրիկ կամ մէկը ունիք ասանկ քեռի եւ այլն, եւ այսպիսով կամ ձեր հայրիկը, համաձայն ենք։ Շատ լաւ, ուրեմն շնորհաւորենք բոլոր, բոլոր, բոլոր Յարութները եւ մաղթենք, որ բոլորն ալ երջանիկ, ուրախ եւ առողջ ապրին։ Իսկ ատկից անդին երգը լսեցիք հիմա, ի՞նչ կ'ըսէր. «Թաքաթոքէ, թաքաթոքէ, այսօր մեզի Զատիկ է»։ Լաւ, ինչո՞ւ համար, հաւկիթը ի՞նչ կապ ունի Զատիկին հետ։ Յիսուսը մեզի համար չարչարուեցաւ, խաչուեցաւ, թաղուեցաւ, ապա յարութիւն առաւ եւ այդ յարութեան տօնն է, որ մենք կը յիշատակենք։ Բայց հաւկիթը ի՞նչ կապ ունի ասոր մէջը։ Ի՞նչ կ'ըսել։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, գիտեմ որ ընդհանրապէս մեր մէջ սովորութիւն դարձած է, պէտք է հաւկիթը ներկենք եւ խաղանք հաւկիթ։ Հաւկիթը խաղ չէ, եւ կ'ըսենք որ ով որ վերջինը մնայ շահեցաւ, նուէր մը կը ստանայ։ Շատ լաւ բան է, բայց ատիկա ունի իր իմաստը։ Ատոր համար եկեղեցիներու մէջ այսօր եթէ ուշադրութիւն դարձուցիք, անոնք որոնք գացին եկեղեցի, բերին հաւկիթներ այսպէս կողովներու մէջ դրուած եւ պատարագէն ետք աւարտին էր, օրհնեցին հաւկիթները, ետքը ժողովուրդին բաժնեցին, որպէսզի ամէնքը միասին թաքաթոքէ ընեն։ Ի՞նչ է նպատակը։ Հիմա ձեզի բացատրութիւն կու տամ, պզտիկ կարճ բացատրութեամբ մը, պէտք է լաւ հասկնաք։ Հաւը ուրտեղէ՞ն կու գայ, հաւկիթէ՞ն կամ հաւկիթը հաւէ՞ն, տեսէք նայիմ, մտածեցէք, բայց ես ձեզի օգնեմ, ուրեմն երբ որ հաւկիթը, հաւը կ'ածէ, իսկ որուն մէջը ի՞նչ կ'ըլլայ վերջը, վրան կը նստի, թուսխի, եւ ապա ի՞նչ կ'ըլլայ, ճուտիկ կ'ելլէ։ Ճուտիկը մէջէն տք, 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 տք կը դուցը, կը զարնէ, կը զարնէ, կեղեւը, պատեանը կը պատռէ եւ ինք դուրս կ'ելլէ, կեանքի կու գայ։ Աշխարհը կը տեսնէ, գեղեցկութիւնը կը դիտէ, իր մօրը կը ծանօթանայ, իր քոյրիկներուն կը ծանօթանայ, աղբարիկներուն կը ծանօթանայ եւ այսպէսով կ'ապրի։ Ուրեմն մէջը, հաւկիթի մէջ ի՞նչ կայ։ Կեանք կայ։ Ըսել է թէ ճուտիկը ինքը կեանքը կը խորհրդանշէ, չէ՞։ Ուրեմն այսպէս մենք ալ, երբ այս հաւկիթը կը նմանցնենք Յիսուսի գերեզմանին։ Յիսուս, երբ որ թաղուեցաւ, այո, ճիշդ է, մարմինը անշնչացած էր, բայց հոգին չի մեռնիր, եւ ինքը արդէն Աստուած էր, այսինքն, անկարելի է որ մեռնի։ Բայց որովհետեւ ժողովուրդը այդպէս փափաքեցան, այդ չար մարդիկը ուզեցին որ իրեն խաչին վրայ սպաննեն, մեռցնեն, ապա ետքը թաղուեցաւ եւ այդպէս փակեցին իրեն գերեզմանին դուռը, խոշոր ժայռ մը բերին, գոցեցին, որ մէկը չի կարենայ գլորել։ Բայց որովհետեւ Յիսուս ո՞վ էր, Աստուած է, Աստուծոյ որդի, բայց ինք Աստուած է, չէ՞։ Ներողութիւն։ Ուրեմն ինքը իրեն արդէն յարութիւն տուաւ, ինքը ներսէն, ներսէն իր զօրութեամբը, աստուածային զօրութեամբը փլեց, հեռացուց այդ քարը, գլորեց այդ խոշոր քարը գերեզմանին դիմացէն եւ ինք յարութիւն առաւ հոգիով, մարմինով, ետ վերադարձաւ։ Ուրեմն այսպէսով հաւկիթը մենք կը խորհրդանշէ մեզի համար Յիսուսի գերեզմանը, երբ կը փշրենք իրարու, իրարու այսինքն կ'ըսենք, ինչ կ'ըսենք, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, կը փշրենք հաւկիթը եւ կը տեսնենք թէ վերջաւորութեան ով կը մնայ, իսկ վերջաւորութեան ան որ յաղթեց, այսինքն տակաւին չէ փշրուած իր հաւկիթը, պէտք է գետին զարնի փշրէ, որպէսզի այդպէս չմնայ։ Իսկ գունաւորումները ի՞նչ են։ Ընդհանրապէս կարմիր գոյնն է որ կ'իշխէ հաւկիթներու այդ գոյներուն վրայ։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, գիտեմ որ դուք հիմա անոնք որոնք տունի մէջ ներկեցին հաւկիթները գունաւոր, գունաւոր եւ այլն, բայց ընդհանրապէս կարմիրը իր կարեւորութիւնը ունի, որովհետեւ կարմիրը կը խորհրդանշէր Յիսուսի աշխարհի մէջ եղած ատեն չարչարանքներու իր թափած արիւնին։ Համաձայն էք, բայց անկից անդին այլեւս եղաւ յարութիւնը։ Եւ այս յարութեամբ յաղթեց ամէն բանի վրայ։ Ինքը ճիշդ է որ արդէն Աստուած էր, պէտք է յաղթէր։ Բայց եւ այնպէս, երբ աշխարհ եկաւ, ինքը մարդացաւ, մարդու պէս ապրեցաւ, այսինքն մեզի պէս նեղութիւն քաշեց, դժուարութիւն քաշեց, երբեմն առանձնացաւ իր նեղութենէն, ինչպէս որ Գեթսեմանի պարտէզի մէջ առաջին, այդ վերջին օրն էր, որ պիտի մատնուէր, առանձնացաւ, շատ նեղուած էր, քանի որ տրտմած էր, եւ այսպէս աղօթեց։ Մենք ալ ամէն անգամ, երբ որ մենք կը զգանք որ նեղուեր ենք, կամ երբեմն լաւ դաս չենք սորված ըսելով մտահոգ ենք եւ չենք ուզեր առտու դպրոց երթալ, չէ, այդպէս պիտի չի մտածենք։ Մենք յոյսերնից պիտի դնենք մեր նպատակին եւ այնպէս կրնանք լաւ կերպով ներկայանալ, երթալ դպրոց, մեր դասերը, անմիջապէս հիմա դասին վերածեցի, որովհետեւ արձակուրդէն ետք մենք ունենք տակաւին դասի պահերը։ Բայց Այս արձակուրդները նաեւ պէտք է ուշադրութիւն դարձնենք, որ չըլլան մեզի միայն խաղի առիթ, այսինքն խաղալու առիթ, նստելու, ժամանակ անցնելու, անիմաստ բաներ անցնելու չէ։ Այս արձակուրդները պէտք է մեզի համար խորհրդածութիւն մը ըրած ըլլանք, պէտք է ընենք այնպէս եւ մտածենք, թէ ինչու համար այսօր տօն է եւ այս տօնին առիթով ինչու համար ես տունը նստած եմ այսօր, ինչու համար արձակուրդի մէջ եմ։ Արձակուրդը որպէս զբօսում չէ կամ որպէս պտոյտի առիթ թող չըլլայ։ Պէտք է մտածենք, թէ այսօր մենք արձակուրդ ենք, որպէսզի մտածենք եղած տօնին այդ նիւթին մասին։ Պիտի մտածենք այս պարագային, որու մասին, Յիսուսի մասին։ Իսկ դուք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, գիտեմ, որ ձեր դպրոցներու մէջ ունիք կրօնի պահը, եւ այդ կրօնի պահին դուք սորված էք շատ մը բաներ, եւ այսօր կը տեսնէք իրականութեան վրայ, կը տեսնէք, թէ ինչպէս սուրբ պատարագներ տեղի ունեցան բոլոր եկեղեցիներու մէջ, մանաւանդ մեր Հայաստանեայց Առաքելական եկեղեցիներու մէջ տեղի ունեցան սուրբ պատարագներ, եւ այդ պատարագի ընթացքին յայտարարուեցաւ եւ հռչակուեցաւ Յիսուսի սուրբ հրաշափառ յարութիւնը։ Ուրեմն, այս յարութեամբ մենք երգ մը լսենք, ապա վերադառնանք մեր յայտագրին։ Զատիկ է, ճան Զատիկ է, ճուտիկը մեզի հիւր է, տուրմ եւ հաւկիթ բերեր է, մեզ պիտի ուրախացնէ։ Զատիկ, ճան Զատիկ, բարով եկար դուն ճուտիկ, եկէք ծափենք ծափ ծափիկ եւ տօնենք ուրախ Զատիկ։ Զատիկ է, ճան Զատիկ է, տատիկն ալ արդէն հոս է, ստեպղին մը բռնած է, հեռուէն մեզ կը բարեւէ։ Զատիկ, ճան Զատիկ, բարով եկար դուն նապիկ, եկէք ծափենք ծափ ծափիկ եւ տօնենք ուրախ Զատիկ։ Զատիկ է, ճան Զատիկ է, հաւկիթն ալ մեզ կ'այցելէ, գոյնզգոյններ կը վազէ, այսօր մեզի խնճոյք է։ Զատիկ, ճան Զատիկ, բարեւ նապիկ եւ ճուտիկ, եկէք ծափենք ծափ ծափիկ եւ տօնենք ուրախ Զատիկ։ Զատիկ, ճան Զատիկ, բարեւ ձեզ մեծ ու պզտիկ, եկէք ծափենք ծափ ծափիկ եւ տօնենք ուրախ Զատիկ։ Ուրեմն, Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրէն կ'ողջունենք դարձեալ ձեզի, մանաւանդ անոնք, որոնք նոր միացան եւ պիտի հետեւին այսօրուան մեր յայտագրին։ Մեր յայտագիրը այսօր նուիրուած է յատուկ կերպով Սուրբ Յարութեան տօնին եւ Սուրբ Զատկուան, այսինքն, եւ պիտի քիչ ետքը լսենք պատմութիւն մը, եւ այդ պատմութիւնը ինքնին հարցում մըն է, եւ դուք պիտի կռահէք, նայէք, թէ որու մասին էր պատմութիւնը եւ ինչ եղած է եւ ինչ պատահած է։ Քիչ ետքը կ'ըսեմ ձեզի եւ հեռաձայնի թիւը կը փոխանցեմ, որպէսզի դուք այդ հեռաձայնով ուղղակի կապուիք մեզի եւ ձեզի պատասխանենք, իսկ դուք ալ մեզի ըսէք պատասխանները ճիշդ թէ ինչ են։ Հետեւաբար, բայց պէտք է լաւ մտիկ ընէք պատմութիւնը քիչ ետք, որպէսզի լսէք եւ դուք ալ նաեւ իմանաք եղած դէպքերը, եղած պատմութեան մասին։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, հիմա գիտեմ, որ ձեր տուներու մէջ նստած էք, անոնք, որոնք տունն են, իսկ անոնք, որոնք ինքնաշարժի մէջ են, ինքնաշարժերու մէջ են, տեղ պտոյտի գացած էիք, վերադարձին էք հիմա եւ այլն, ամենայն դեպս ինչ պարագայի մէջ որ ըլլայ, դուք մեզի կը լսէք եւ մենք ձեզի չենք լսեր։ Բայց կ'ուզենք ձեզի լսել։ Ինչպէս, քիչ ետքը, դարձեալ կը յիշեցնեմ, երբ պատմութիւնը պատմեմ, անկէ ետք հեռաձայններ պիտի ստանամ ձեզմէ եւ պիտի լսեմ ձեր ձայնը, եւ դուք ինծի նաեւ պիտի փոխանցէք, թէ ինչ ըրիք այս Զատկուայ տօնին առիթով։ Եկեղեցի գացիք, թաքաթոքէ խաղցաք, կամ մամային օգնեցիք երկու-երեք օր առաջ, մինչեւ որ հաւկիթներ ներկեցիք միասին, եւ ձեր ամենանախասիրած գոյնը ինչ գոյն էր այդ հաւկիթներուն, որ մանաւանդ եթէ խաղցաք, յաղթեցիք կամ պարտուեցաք։ Պէտք է յայտարարենք, մնաս չունի, պարտութիւն ալ պէտք է յայտարարենք, որպէսզի առաջիկային յաղթանակը յայտարարուի։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես այս առիթով դարձեալ պիտի գամ շնորհաւորելու բոլոր անոնք, որոնք Յարութ, Յարութիւն, Յարութիկ անունները կը կրեն, մանաւանդ անոնք, որոնք հիմա նոր միացան, չէին լսած, դարձեալ կ'ուզեմ լսել, եւ եթէ ձեր տան մէջ ունիք մեծ հայրիկ կամ հայրիկ մը, որ անունը Յարութ է, հիմա գացէք, վիզին փաթթուեցէք, ձեռքը համբուրեցէք, առ ի յարգանք, եւ ըսէք. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, օրհնեալ է յարութիւնն Քրիստոսի»։ Այսպէս, հիմա գացէք, ես կը տեսնեմ ձեզի։ Շուտ, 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 հայդէ, գնա, ապրիս, ապրիս, հա, մէկ հոգի տեսնեմ, տեսնեմ, ահաւասիկ, գնաց, պապայի վզին փաթթուեցաւ, ձեռքը համբուրեց եւ պապան ալ իրեն ճակատը համբուրեց, ապրիս։ Դարձեալ, նայեմ, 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 նայեմ թէ ով, ով տեսնեմ, հա, հա, մէկ հատ, մէկ հատ գնաց ծերուկ իր մեծ հայրիկին ձեռքը գաւազանը բռներ էր, ահա, տեսա՞ք, եա դէ նայեմ, դուք ալ քաջալերուեցէք եւ նոյնպէս գացէք, շնորհաւորեցէք, անշուշտ միայն պապաներուն եւ մեծ հայրիկներուն չէ, տան անդամներուն, չէ՞, տան մէջ ով որ կայ, բոլոր անդամներուն գացէք եւ շնորհաւորեցէք, եւ դուք պիտի վկան ըլլաք Յիսուսի Քրիստոսի յարութեան։ Այսպէս գացէք, ըսէք, որպէսզի իմանան թէ դուք տեղեակ էք թէ Յիսուսը չարչարեցին, ապա թաղեցին մահուընէ ետքը, եւ Յիսուսը յարութիւն առաւ երրորդ օրը։ Այս մէկը գացէք, ամէն տեղ խօսեցէք, ամէն տեղ տարածեցէք։ Ինչպէս դուք հիմա PlayStation կը խաղաք կամ չեմ թէ ինչ կը խաղաք, կ'ըսէք, ասենք բաներով, չէ՞, կամ հեռախօսներով կը խաղաք, ամէնուն հիմա հեռախօսներով իրարու ձեր ընկերներուն շնորհաւորանք ղրկեցէք։ Հայերէնով, նախընտրաբար, չէ՞, ապրիք։ Հիմա երկու վայրկեան եւս երգ մը լսենք, որպէսզի պատմութեան անցնենք, չէ՞։ Այո։ Պատրաստուեցէք դուք նաեւ, թուղթ մատիտ առէք, որպէսզի ձեր մօտ գրէք, ինչ որ նկատի պիտի ունենաք, եւ մանաւանդ հեռախօսի թիւը, որ փոխանցեմ քիչ ետք, կը սկսիք դուք ինծի մեսեջներ ղրկել կամ հեռաձայնով խօսիլ, աւելի ճիշդը, ուղղակի խօսեցէք, որպէսզի ձեր ձայնը լսենք։ Շատ լաւ, լսենք երգ մը, ապա վերադառնանք։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Այո, ճիշդ է, այսպէս կ'երգէ Լուսիկը, իսկ այս երգն ալ մենք կը նուիրենք Լուսիկին, որպէսզի միանայ մեզի։ Ապա թէ ոչ, առանձին կը մնանք, կ'ըլլա՞յ այսպէս, չէ, փոքրիկ ընկերներ, վնաս չունի, ներեցէք այսօր, որովհետեւ ինքը հիմա աշխատանքի մէջ է, արձակուրդ ունի, արձակուրդ տուած է մեզ իրեն։ Ինչպէս հիմա դուք դպրոց չունիք, արձակուրդի մէջ էք, Սուրբ Զատկուան տօնին առիթով, նաեւ այսօր Լուսիկին ես արձակուրդ տուած եմ, որպէսզի երթայ պտտի, քիչ մը զբաղի, քիչ մը զուարճանայ, ինքն ալ իրաւունք ունի, չէ՞։ Շատ լաւ։ Մենք կանցնենք մեր յայտագրին երկրորդ մասը եւ ուշադրութիւն պիտի դարձնենք։ Ձեզմէ պիտի խնդրեմ, ունենաք ձեր մօտ թուղթ եւ մատիտ, որպէսզի արձանագրէք եւ գրէք հեռախօսին թիւը, որպէսզի դուք փորձէք հեռաձայնով խօսիլ։ Մենք պիտի լսենք ձեր ձայնը, ձեր մաղթանքները, ձեր ըսելիքները, թէ ինչպէս անցուցիք, ինչ ըրիք այս Զատկուայ տօնին առիթով, ինչեր պատահեցաւ, եթէ գացիք եկեղեցի կամ ոչ։ Հիմա այդ անոնք, որոնք եկեղեցի չգացին, թող չի քաշուին, թող որ հեռաձայն չընել չընէք, հեռաձայնեցէք, վնաս չունի, խնդիր չէ, ես ձեզի կը խօսեմ։ Ուրեմն, որպէսզի այս մեր օրուան նիւթը, որ պիտի ներկայացնեմ, աւելի ճոխ դառնայ, պէտք է պատմեմ այլեւս, որպէսզի ժամանակ չանցնենք։ Բայց նախքան հեռաձայնի թիւերը գրեցէք ձեր մօտ, բայց մի հեռաձայնէք մինչեւ որ վերջացնեմ իմ պատմութիւնը։ Համաձա՞յն էք։ Ըսէք նաեւ բոլորդ, համաձա՞յն էք։ Ես ձեզ չեմ տեսներ։ Դուք տեսնէք ինծի։ Համաձա՞յն էք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն արձանագրեցէք ձեր մօտ հեռաձայնի թիւը, հեռախօսը։ 03 5 7 8 3 6 0։ Լաւ է, միտքս մնացեր է, շատ լաւ, անգամ եւս։ 03 5 7 8 3 6 0։ Այսինքն 03 5 7 8 360։ Քիչ մը տարբերակ մը ընենք այսպէս։ Գրեցիք, արձանագրեցիք ձեր մօտ, անգամ ես արագ մը ըսեմ։ 03 5 7 8 360։ Այս թիւին, երբ որ դուք զանգէք, ես ձեզի պիտի պատասխանեմ եւ պիտի լսեմ ձեր ձայնով։ Համաձա՞յն էք։ Շատ լաւ։ Հիմա անցնինք պատմութեան։ Լաւ մտիկ ըրէք, լսեցէք լաւ։ Այս պատմութեան մէջ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, նաեւ անոնք, որոնք հիմա տան մէջ նստած մամաներ, պապաներ, մեծ հայրիկ կամ մեծ մայրիկ եթէ նստած են, կը լսեն, նկատի ունեցէք, որ անունը պիտի չյիշեմ ես այստեղ մասնաւոր, որպէսզի թոյլ տամ քիչ ետք ձեր հարցումներուն։ Կար ու չկար ժամանակին մանուկ մը կար, որ ծնաւ ձմրան պաղ ու ցուրտ եղանակին մէջ։ Ան շատ անուշիկ, շատ, շատ սիրունիկ մանուկ մըն էր։ Այնպէս որ ամէն մարդ կ'ուզէր տեսնել զինքը եւ շատերու սիրտերը գրաւած էր։ Այդ օրուան թագաւորին ականջը հասաւ անոր հռչակը եւ սկսաւ նախանձիլ, միեւնոյն ժամանակ ալ անոր ապագայէն վախնալով մտածեց զայն սպաննել։ Տեսա՞ք, ատքան գեղեցիկ է, ատքան որ հռչակ առած էր այս մանուկը, երկրին թագաւորը լսելէ ետք նախանձեցաւ եւ մտածեց մինչեւ իսկ սպաննել այդ փոքրիկը։ Անուշիկ, սիրունիկ այս մանուկը սկսաւ աճիլ ու մեծնալ։ Օր մը պատահեցաւ, որ իր ծնողքը զինքը կորսնցուցին, երբ ան 12 տարեկան եղած էր։ Ծնողքը ալ զինքը փնտռելէ, փնտռելէ, փնտռելէ յոգնեցան եւ շատ մտահոգուած իր վրայ վախցան։ Մինչ անոնք կ'անցնէին քաղաքին կեդրոնական ճամբով, յանկարծ նկատեցին, որ երեխան Աստուծոյ տաճարին մէջ կը քարոզէր, այնքան որ զինքը մտիկ ընողները ապշած էին։ Աստուածազուր այս պատանին հասակ առաւ ու մեծցաւ, դարձաւ երիտասարդ։ Շատ բարի գործեր կատարեց ամէնուրեք։ Ան բժիշկ մը չէր, սակայն շատ մը հիւանդներու բուժեց։ Կաղեր, խուլեր, համրեր, կոյրեր, նաեւ բորոտները բուժեց։ Ձեռք ձգած իր համբաւը բովանդակ աշխարհին հասաւ եւ շատ շատեր անոր հետեւեցան, որ արդ նաեւ առիթ մը եղաւ ընտրելու ժողովուրդին մէջէն 12 հոգի, որպէսզի օգնեն զինքը եւ միշտ միասին ըլլային։ Քաղաքին մեծամեծները, չդիմանալով իրենց նախանձութենէն, մտածեցին որ զինքը սպաննեն։ Սուտ վկայութիւններ հնարելով կայսրին միտքը գրգռեցին, ան ալ հաւատալով հրամայեց որ բռնեն եւ իր մօտ բերեն բարի ու անմեղ այս երիտասարդին։ Օր մը, ինչպէս այսօր Զատիկ է, հոն ալ այդ ատեն Զատկի տօն էր։ Այս երիտասարդը իր ընտրած 12 ընկերներով փափաքեցաւ միասին ընթրիք ընեն։ Պիտի ընթրէին։ Ինչպէս որ մենք ալ, դուք ալ Զատկուան օրը նստեցաք, ընթրեցիք, չէ՞, ընտանիքներով։ Ամէնքը ուրախ էին, բայց ինքը գիտցաւ թէ քիչ յետոյ զինուորները պիտի գային եւ զինքը բռնեն։ Ընթրիքէն անմիջապէս ետք իր հետ երկու այդ ընկերներէն առաւ, երկու հոգի, եւ քիչ մը անդին պարտէզ մը կար, հոն գնաց եւ սկսաւ աղօթել իր գլխուն գալիք փորձանքին համար։ Արդէն եղած էր կէսգիշեր, ամէն կողմ խաւար պատած էր։ Յանկարծ վրայ հասան զինուորները, տեղը գտան շատ դիւրութեամբ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ 12-էն մէկը գացած եւ մատնած էր, ասոր համար ալ 30 արծաթ դրամ ստացած էր անոր փոխարէն։ Ձերբակալեցին զինքը եւ տարին կայսրին մօտ։ Կայսրը սուտ վկայութիւնները պատճառելով դատեց զայն։ Ապա վճիռը թողուց ժողովուրդին փափաքին, որ անդադար կը պոռային անոնք ալ, պահանջելով, ինչպէս, «Մահապարտներու գործիքին վրայ մեռցուի, թող մեռնի, թող մեռնի, մահապարտներու գործիքին վրայ»։ Այս բառը ուշադրութիւն ըրէք, փոքրիկ ընկերներ, մահապարտներու գործիք, քիչ ետք հարցում կայ ասոր վրայ։ Այդպէս ալ ըրին։ Ի վերջոյ, ուրիշ աւազակներու հետ դասելով զինքը, այս բարի ու անմեղ երիտասարդը երկար չարչարելէ ետք դրին ան ուր, մահապարտներու գործիքին վրայ, ու մեռաւ, անշնչացաւ, հոգին աւանդեց։ Ապա Յովսէփ անունով մարդ մը կար, հարուստ էր, խնդրեց որ անոր անշնչացած մարմինը առնէր եւ գերեզման մէջ ամփոփէր։ Այդպէս ալ եղաւ։ Ահա այսպէս զինքը սպաննեցին։ Այս ցաւալի դէպքէն քանի մը օր ետք ի՞նչ պատահեցաւ։ Հիմա հարցումը հետեւեալն է, սիրելի փոքրիկ ընկերներ։ Երեք հարցում կայ։ Դուք նայեցէք թէ որ մէկը ճիշդ պիտի ըսէք։ Կրնաք երեքը, եթէ գիտէք, կրնաք պատասխանել, իսկ եթէ երեքէն որեւէ մէկ հատը գիտնաք, կրնաք նաեւ պատասխանել եւ դուք ըլլաք այսօրուայ բախտաւորը, այն որ պիտի շահի, առաջիկայ կիրակի մեր յայտագրին հիւրը պիտի ըլլայ։ Համաձա՞յն էք։ Շատ լաւ։ Առաջին հարցում։ Ո՞վ էր այս մանուկը, ի՞նչ կը կոչուի։ Կրկնեմ, ո՞վ էր այս մանուկը եւ ի՞նչ կը կոչուի։ Երկրորդ հարցում։ Ի՞նչ կը նշանակէ մահապարտներու գործիք, այսինքն ի՞նչ ըսել է, մահապարտներու գործիքը ո՞րն է, ի՞նչ է։ Ես ծածկած եմ, բայց դուք պիտի յայտնէք թէ ինչ է այդ մահապարտներու գործիքը։ Երրորդ, թաղումէն քանի՞ օր ետքը եւ ի՞նչ պատահեցաւ։ Յիսուս, չէ, ես չէի, ես չէի, սխալեցայ։ Ուրեմն, թաղումէն քանի՞ օր ետքը եւ ի՞նչ պատահեցաւ։ Այս երեք հարցումներն են։ Անոնք, որոնք հիմա հասկցան պատմութիւնը, գիտցան իմաստը եւ գիտէք հարցումներուն պատասխանները, անմիջապէս հեռաձայնեցէք այս թիւին՝ 03 578 360։ Ձեզի կը սպասեմ անպայման, որ գիտնամ թէ քանի հոգի լսեց եւ ինչ հասկցաւ այս պատմութենէն։ Կը սպասենք, մինչ այդ մենք լսենք երգ մը։ Այ նապաստակ իմ սիրուն, շուտ վերջ տուր այդ խաղերուն, չես մը տեսներ դուն միթէ, որ Սուրէնը քեզ կը դիտէ։ Այ նապաստակ իմ սիրուն, շուտ վերջ տուր այդ խաղերուն, Այո, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես տակաւին կը սպասեմ ձեզմէ հեռաձայնները։ Գիտեմ, որ հիմա դուք պտոյտի ելած էք կամ զբաղ էք, կամ հանգիստ կ'ընէք, բայց եւ այնպէս, ան որ լսեց այսօրուայ պատմութիւնը, պայման չէ, որ փոքրիկները, կրնան մեծեր ալ պատասխանել, խնդիր չկայ։ Գիտեմ, որ շատ մարդիկ կան հիմա կը լսեն մեզի։ Եւ անգամ եւս յիշեցնելու համար, նախ հեռախօսին թիւն է 03 578 360, իսկ հարցումը հետեւեալն է։ Երեք տեսակ հարցում է այս պատմութեան ընդմէջէն։ Ո՞վ էր այս մանուկը եւ ի՞նչ կը կոչուի։ Մենք խօսեցանք մանուկին մասին։ Ո՞վ է այդ եւ ի՞նչ կը կոչուի։ Երկրորդ հարցումը կ'ըսէ, ի՞նչ կը նշանակէ մահապարտներու գործիք։ Մահապարտներու գործիք ի՞նչ ըսել է, սա չէի գիտեր։ Հիմա պէտք է գիտնանք։ Երրորդ հարցումը կ'ըսէ, թաղումէն քանի՞ օր ետքը ի՞նչ պատահեցաւ։ Համաձա՞յն էք։ Ուրեմն այս երեք հարցումները պէտք է նկատի ունենաք եւ ինծի պիտի պատասխանէք։ Եւ անոնք, որ իր անունը կը շահի, ի՞նչ է իր բախտը, գալ կիրակի մեր յայտագրին ներկայ պիտի գտնուի։ Համաձա՞յն էք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն կը սպասեմ ձեր հեռաձայնները, անգամ եւս յիշեցնեմ մեր հեռախօսի թիւը՝ 03 578 360, 578 360։ Հարցումը դարձեալ, առաջին հարցումը կ'ըսէ, ո՞վ էր այս մանուկը եւ ի՞նչ կը կոչուի։ Երկրորդ հարցումը կ'ըսէ, ի՞նչ կը նշանակէ մահապարտներու գործիք։ Երրորդ հարցումը կ'ըսէ, թաղումէն քանի՞ օր ետք ի՞նչ պատահեցաւ։ Կը սպասեմ ձեր հեռաձայնները, լսենք երգ մը։ Երկար ականջ նապաստակ, ոչիկը կարճ ու սպիտակ, ցատկոտում ես, վազվզում, դունչդ աջ ու ձախ շարժում։ Երկար ականջ նապաստակ, ոչիկը կարճ ու սպիտակ, ցատկոտում ես, վազվզում, դունչդ աջ ու ձախ շարժում։ Այսօր անչափ ուրախ ես, ցատկոտում ես, պարում ես, պատրաստվում ես բոյն մտնել, հանգստանալ ու քնել։ Այսօր անչափ ուրախ ես, ցատկոտում ես, պարում ես, պատրաստվում ես բոյն մտնել, հանգստանալ ու քնել։ Տոփ, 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 տոփ։ Փոքրիկ անկիւն պատրաստել, ստեփնին կաղամբ դրել, որ լաւ ուտես, պտպտաս, ինձանից չվախենաս։ Փոքրիկ անկիւն պատրաստել, ստեփնին կաղամբ դրել, որ լաւ ուտես, պտպտաս, ինձանից չվախենաս։ Այսօր անչափ ուրախ ես, ցատկոտում ես, պարում ես, պատրաստվում ես բոյն մտնել, հանգստանալ ու քնել։ Այսօր անչափ ուրախ ես, ցատկոտում ես, պարում ես, պատրաստվում ես բոյն մտնել, հանգստանալ ու քնել։ Տոփ, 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 Այս գեղեցիկ ու խանդավառ երգեր լսելէ ետք տակաւին հեռաձայն չստացայ։ Ուրեմն, ըստ երեւոյթին, մեր փոքրիկ ընկերները շատ զբաղ են, մանաւանդ Զատկուայ տօնին առիթով, թերեւս հարազատներու, ազգականներու քով գացած են շնորհաւորանքի համար եւ տեղեակ չեն, ներելի է, խնդիր չկայ երբեք, իսկ անոնք, որոնք հիմա կը լսեն մեզի եւ կ'ուզեն մասնակցիլ, եւ կամ եթէ պատմութիւն լսեցին, կրնան մասնակցիլ, վախնալիք բան մը չկայ, շատ պարզ է հարցումը, շատ դիւրին է, կրնաք շահիլ եւ ըլլալ մեր հիւրը գալ կիրակի։ Ուրեմն հեռախօսի թիւը անգամ ես պիտի յիշեցնեմ՝ 03 578 360, 578 360։ Այս թիւին եթէ հեռաձայնէք, ես ձեզ հետ պիտի խօսիմ եւ ձեր ձայնը պիտի լսեմ, իսկ դուք պիտի հարցումին պատասխանը տաք, Ան որ ճիշդ պատասխանեց, արդէն անունները մենք ոնց պիտի զետեղենք, ճիշդ կամ սխալ պիտի զետեղենք եւ վիճակ պիտի քաշենք, տեսնենք թէ օրուայ բախտաւորը ով պիտի ըլլայ եւ իր նուէրը պիտի ըլլայ առաջիկայ կիրակի մեր յայտագրին ներկայ գտնուիլ։ Ով որ կ'ուզէ մեզի ներկայ գտնուիլ, հոս մեզի հետ յայտագրի ընթացքին, թող հեռաձայնէ 03 578 360 թիւին։ Եթէ չհեռաձայնէք, հիմա պիտի փակեմ, ես ալ տուն պիտի երթամ։ Ոչ, կատակ կ'ընեմ, կատակ կ'ընեմ, հատէ, հիմա կը սպասեմ ձեզի։ Շատ լաւ, ուրիշ երգ մըն ալ լսենք, աղուոր երգ մը լսենք, որպեսզի խանդավառենք մեր փոքրիկները եւ անմիջապէս սկսին հեռախօսի։ Ընկերներ, եկէք միասին խաղ մը խաղանք։ Մի մոռնաք, երբ ըսեմ կաց, անշարժ մնացէք, իսկ երբ ըսեմ պարենք, կը պարենք։ Պարենք, պարենք միասին, պարենք, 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 աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք միասին, հոփ, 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 ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք մեր մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք միասին, մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք միասին, կլոր, կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին պարենք։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ահաւասիկ հեռաձայն մը ունինք, տեսնենք թէ ով է մեզի հետ։ Ալօ, ո՞վ է։ Ես Ալին Պոյաճեանն եմ։ Ալին կամ Ալին։ Ալին։ Ալին Պոյաճեան, ապրիս Ալին, լա՞ւ ես։ Այո, լաւ եմ։ Ի՞նչ պիտի ըսենք, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Դուն Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Ապրիս, լաւ սորվեր ես դուն, շատ ապրիս, շատ ապրիս։ Դուն ի՞նչ ըրիր այսօր հաւկթախաղ։ Ազգականս է, միասին պիտի օգնենք իրարու։ Պիտի օգնէք, շատ լաւ, ի՞նչ անունը կազնէ։ Իմ անունս Ռիտա Մելիքեանն է։ Ռիտա Մելիքեան։ Այո։ Շատ լաւ, Ռիտա։ Ուրեմն, դուք հիմա միասին լսեցի՞ք պատմութիւնը այսօրուայ։ Ոչ, չկրցանք, կրնա՞ք քիչ մը մեզ օգնել։ Ահա, լաւ, ես պիտի օգնեմ ձեզի քիչ ետքը, նաեւ նայեմ ինչ պիտի ըսէք։ Ես պատմութիւնը պատմեցի մէկու մասին, որ մանուկ մըն էր, ժամանակին աս մանուկը ծներ է եւ շատ գեղեցիկ մանուկ մըն էր, յետոյ մեծցաւ, վերջը բաւական հարցեր պատահեցան եւ վերջը իրեն ինչ ըրին, մահապարտներու գործիքի վրայ մեռցուցին եւ վերջը թաղեցին, չէ՞, ինչ եղաւ, երեք օր վերջ բան պատահեցաւ ասոր։ Դու պիտի ըսես ասիկա ո՞վ է։ Յիսուս, Յիսուս։ Յիսուսն է, ապրիս։ Ի՞նչ եղաւ երեք օր վերջ իր մեռելէն վերջ։ Յարութիւն առաւ։ Յարութիւն, ուրեմն մենք այսօր կը տօնենք այս տօնը, Սուրբ Զատիկը ի՞նչ է, Սուրբ Յարութեան տօնն է, Յիսուսի հրաշափառ յարութիւնը, չէ՞։ Այո։ Լաւ, երեք օր վերջ ի՞նչպէս յարութիւն առաւ։ Ինքը մեռած էր, ո՞վ իրեն տուաւ յարութիւն։ Ինքը Աստուած է արդէն։ Իր պապան տուաւ յարութիւն։ Ինքը, այո, իր ուժով, իր զօրութեամբ եղաւ, որովհետեւ ինքը Աստուած է արդէն։ Մէկ Աստուած է, չէ՞։ Իր ուժով։ Այո, իր ուժով, իր զօրութեամբ տուաւ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Իսկ պիտի հարցնէ, այդ մահապարտներու գործիք ի՞նչ ըսել է։ Մահապարտներու գործիք, բան, անոր վրայ մեռցուցին իրեն։ Յիսուս ինչի վրայ մեռցուցին։ Կը յիշէ՞ք։ Խաչի վրայ։ Խաչին վրայ, ապրիք։ Մահապարտներու գործիքը, ուրեմն այդ ատեն, Յիսուսի ատեն, ան որ աւազակ էր, ան որ գող էր, ան որ ոճրագործ էր, այսպէս կը խաչէին, բայց Յիսուսը խաչուելէն վերջը խաչը ի՞նչ եղաւ։ Մեզի Յարութիւն առաւ։ Յարութիւն առաւ, բայց այդ խաչի նշանը ի՞նչ եղաւ մեզի համար, որպէս փրկութիւն։ Չէ՞։ Ապրիս։ Շատ լաւ, շատ ուրախ եմ, շատ շատ շնորհակալ եմ։ Դուք ի՞նչպէս ըրիք այս Զատիկի օրը, հաւկիթ ներկեցիք, բան մը ըրիք։ Այո։ Այո։ Ո՞վ աւելի շատ օգնեց մամային կամ ոեւէ մէկ։ Կրցա՞ք օգնել դուք մամային։ Ի՞նչ։ Մամային օգնեցի՞ք հաւկիթներ ներկած ատեն։ Այո։ Հա, ո՞վ ոչ ըսաւ ձեր մէջէն, ո՞վ ոչ ըսաւ։ Զբաղուած էր կ'երեւի քիչ, վնաս չունի։ Շատ լաւ, իսկ խաղցա՞ք, հաւկթախաղ ըրի՞ք։ Այո։ Ո՞վ յաղթեց։ Ճիշդ ըսէ, ճիշդ ըսէ։ Ռիտան։ Ռիտան յաղթեց։ Վնաս չունի, գալ անգամ դուն կը յաղթես։ Խնդիր չէ։ Բայց Ալին եւ Ռիտան։ Այ։ Այո, այո, գիտեմ։ Լաւ, հիմա հարցում եւս պիտի հարցնեմ ձեզի։ Եթէ ես յաղթեմ, նէ Ռիտան յաղթեց։ Իրա՞ւ։ Վաու, դուք միասին էք, ուրեմն դուք պարտութիւն չէք ընդունիր, դուք միշտ կը յաղթէք։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ամենայն սիրով։ Շատ լաւ, ինչու չէ։ Լաւ, մէկ հարցում եւս ունիմ ձեզի։ Դուք գիտցա՞ք, քիչ առաջ լսեցի՞ք բնաւ, որ հաւկիթներու մասին խօսեցայ, թէ ինչու համար, ինչ կը նշանակէ հաւկիթ ներկել եւ հաւկիթ խաղալ Զատիկի տօնին առիթով։ Զատիկ, Զատկազարդ։ Չէ, Զատիկի տօնին առիթով մենք հաւկիթները որ խաղցանք, չէ, այսօր հաւկթախաղ ըրինք։ Ի՞նչ էր նպատակը, ի՞նչ էր իմաստը։ Լսեցի՞ք դուք, քիչ առաջ պատմեցի նէ, չի լսեցիք կ'երեւի։ Ոչ, տունը չէինք։ Հա, տունը չէիք, այո։ Ուրեմն հաւկիթը, գիտէք որ ճուտիկը ուրտեղէ՞ն կու գայ։ Հաւկիթէ՞ն։ Այո, ուրեմն հաւկիթի մէջը ճուտիկ, այո, ակնը չէ, ակնը չէ։ Հաւիկը հաւկիթ կ'ածէ, իսկ հաւկիթի մէջն ալ ճուտիկ կը ծնի, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն հաւկիթը լման ինքնին պատեան է, մէջը հոգի կայ, այսինքն ատ թռչունը կայ, ճուտիկը կայ։ Այո։ Իսկ մենք կը խորհրդանշենք այդ մէկը որպէս Յիսուսի գերեզմանը, որու մէջը ո՞վ կայ, Յիսուսը կայ։ Եւ գերեզմանը կտրեց, բացաւ, դուրս ելաւ Յիսուս, յարութիւն առաւ։ Ինչպէս որ, հա, ինչպէս որ ճուտիկները, երբ որ պիտի ծնին, իրենց հաւկիթի մէջը կտուցով տկ, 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 տկ կ'ընեն, պատեանը կը կտրեն եւ դուրս կ'ելլեն։ Այնպէս պատահեցաւ։ Ատոր համար մենք հաւկիթ կը խաղանք, ոչ թէ միայն հաւկթախաղ է ըսելով, չէ՞, որ Յիսուսին յարութիւնը կը յիշենք։ Ապրիք։ Շատ շնորհակալ եմ ձեզի, յաջողութիւն, եւ տեսնենք վերջը, հետեւեցէք, նայենք թէ դուք երկուքդ միասին պիտի շահիք կամ ոչ։ Բայց պէտք է շահիք դուք, չէ՞։ Okay։ Շատ լաւ։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն, Յիսուս Քրիստոս յարեաւ։ Քրիստոս, այո, օրհնեալ է յարութիւնն Քրիստոսի։ Ապրիք, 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 շատ ապրիք։ Bye bye. Bye bye. Ահաւասիկ մենք ունեցանք առաջին հեռաձայնողը, երկու հոգի էին եւ այդքան խանդավառ ուրախութեամբ, բայց դժբախտաբար պատմութեան չէին հասած, որովհետեւ տունէ դուրս էին, չէին լսած պատմութիւնը, բայց եւ այնպէս իրենք կրցան մեր հետը, մեզ հետ քիչ մը հաղորդակցիլ եւ անշուշտ հարցումներու պատասխաններ ալ կրցան մի քիչ այսպէս յստակացնել եւ ճիշդ պատասխաններ տալ։ Տեսնենք, փորձենք, տակաւին մենք ունենք ճիշդ 7 վայրկեան, 7 վայրկեան պիտի սպասենք, որպէսզի, կամ 10 վայրկեան թերեւս, որպէսզի տեսնենք թէ աւելի առիթ տանք տարբեր հեռաձայններ մեր ունկնդիրներէն, մեր փոքրիկ ընկերներէն, ինչու չէ նաեւ մեր մեծ ընկերներն ալ կրնան հեռաձայնել, խօսիլ, խնդիր չկայ երբեք, շնորհաւորենք իրարու, կը շնորհաւորենք զիրար եւ անմիջապէս կ'անցնենք մեր երրորդ երգին, լսենք եւ տեսնենք թէ ինչ երգ պիտի իմանանք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Շարժենք մեր ուսերը, դէպի աջ, դէպի աջ, դէպի աջ։ Շարժենք մեր ուսերը, դէպի ձախ, դէպի ձախ, դէպի ձախ։ Դէպի աջ, դէպի ձախ։ Յուպի։ Հիմա շարժենք մեր գլուխը, դէպի աջ, դէպի աջ, դէպի աջ։ Հիմա շարժենք մեր գլուխը, դէպի ձախ, դէպի ձախ, դէպի ձախ։ Դէպի աջ, դէպի ընկերներ, դարձեալ ձեզի կ'ուզեմ յիշեցնել հեռախօսին թիւը՝ 03 578 360, ան որ կ'ուզէ հեռաձայնել եւ ինծի պատասխանները տալ, հարցումն ալ հետեւեալն է։ Առաջին հարցում ունինք, ո՞վ էր այդ մանուկը, որ քիչ առաջ պատմութեան մէջ խօսեցանք, եւ ի՞նչ կը կոչուի։ Երկրորդ հարցումը, ի՞նչ կը նշանակէ մահապարտներու գործիք։ Երրորդ հարցումը, թաղումէն քանի՞ օր ետք ի՞նչ պատահեցաւ։ Այս էին այսօրուայ պատմութեան ընդմէջէն երեք հարցումները, որ դուք պիտի պատասխանէք 03 578 360 թիւին եւ ըլլաք բախտաւորը թերեւս յառաջիկայ կիրակի մեր յայտագրին ներկայ գտնուելու։ Լսենք երգը։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Կենանք մէկ ոտքի վրայ, աջ ոտքով, աջ ոտքով, աջ ոտքով։ Կենանք մէկ ոտքի վրայ, ձախ ոտքով, ձախ ոտքով, ձախ ոտքով, աջ ոտքով, ձախ ոտքով։ Իսկ հիմա կը ցատկռտենք դէպի առջեւ, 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 եւ յետոյ կը ցատկռտենք դէպի ետեւ, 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 դէպի առջեւ, դէպի ետեւ։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Միասին կը վազվզենք, կը վազենք, կը վազենք, կը վազենք, շատ արագ կը վազվզենք, շատ արագ, շատ արագ, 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 կը վազենք, արագ, արագ։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Մենք վերադարձանք դարձեալ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես ձեր հեռաձայները կը սպասեմ, որպէս դուք պատասխանէք այսօրուայ պատմութեան ընդմէջէն եկած հարցումները։ Ուրեմն, նախ անգամ եւս յիշեցնեմ մեր հեռախօսի թիւը՝ 03 578 360, եթէ դուք ըլլաք այսօրուայ բախտաւորը, եթէ շահիք, պիտի ըլլաք մեր հիւրը յառաջիկայ կիրակի օրուայ յայտագրին։ Տեսնենք, թէ ով պիտի հեռաձայնէ դարձեալ, եւ հարցումը հետեւեալն է. ո՞վ էր քիչ առաջուայ պատմութեան մէջ այդ մանուկը եւ ի՞նչ կը կոչուէր, իսկ երկրորդ հարցումը կ'ըսէ, ի՞նչ կը նշանակէր մահապարտներու գործիք։ Երրորդ, թաղումէն քանի՞ օր ետք ի՞նչ պատահեցաւ դէպքը։ Այս երեք հարցումներն են, որ պէտք է դուք պատասխանէք գոնէ մէկ հատը, եթէ կրնաք երեքը, այ շատ լաւ։ Մեր սիրելի փոքրիկ ընկերները, վստահ եմ, որ այսօր ատկան որ զզուած էին տունը, շրջապտոյտի գացած են եւ տունը չեն, չեն լսեր, հիմա քիչ ետք պիտի հասնին տուն, պիտի ըսեն դարձեալ վրայիս գնաց, չկրցանք այսօր մենք հետեւիլ, չկրցանք մասնակցիլ, վնաս չունի, կրնաք յառաջիկայ կիրակի մասնակցիլ, խնդիր չկայ, կարեւոր դուք միշտ ուրախ եղէք եւ երջանիկ օրեր, երջանիկ պահեր անցուցէք։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես դարձեալ պիտի շնորհաւորեմ, եթէ ձեր մէջը կան Յարութ անունով Յարութիկ կամ Յարութիւն, կը շնորհաւորեմ ձեր անուանակոչութիւնը, ինչպէս նաեւ ձեր տան մէջ եթէ ունիք եղբայր մը, աղբարիկ կամ պապա կամ մեծ հայրիկ, անունը եթէ Յարութ է, շնորհաւորենք դարձեալ իրենց եւ մաղթենք առողջութիւն եւ երկար կեանք։ Իսկ վերջին երգը պիտի լսենք, եթէ ուրիշ հեռախօս կամ հեռաձայնի վրայ մէկը չկայ, ես պիտի յայտարարեմ այսօրուայ շահող անունները։ Շատ լաւ, լսենք երգը։ Ինչաւոր է Զատիկ տօնել գոյնզգոյն հաւկիթներով, մէկը կարմիր, միւսը դեղին, կանաչ, կապոյտ, ամէն դին։ Մէկը կարմիր, միւսը դեղին, կանաչ, կապոյտ, ամէն դին։ Թաքաթոք է, թաքաթոք է, այսօր մեզի Զատիկ է։ Շատ լաւ, քանի որ Զատիկ է, ձեզի արձակուրդ կու տամ։ Կրնաք տուն երթալ, ո՞ւր էք հիմա, տուն չէք։ Գիտեմ, վստահ եմ, որ դուք հիմա շրջապտոյտի էք, կամ չեմ գիտեր, զբաղ էք բաւական, մենք արդէն յայտագրի աւարտին հասաւ եւ առիթ տուած ենք 5 վայրկեան եւս, որպէսզի ան որ տակաւին չէր հասած հեռաձայնելու, կը հեռաձայնէր։ Բայց ես այլեւս պէտք եմ յայտարարել մեր այսօրուայ բախտաւորը, որ քիչ առաջ արդէն ստացանք հեռաձայն, պէտք չկար վիճակի քաշել, այնպէս որ ունեցանք մէկ հեռաձայնող եւ երկու հոգի էին, իրարու cousin են, հարազատ են, եւ առաջիկայ կիրակի օրուայ մեր յայտագրին իրենք պիտի ըլլան մեր հիւրը, որովհետեւ իրենք շահեցան, քանի լսեցին եւ մասնակցեցան մեր այսօրուայ յայտագրին։ Ալին Պոյաճեան եւ Ռիթա Մելքոնեան։ Ուրեմն առաջիկայ կիրակի մեր հիւրերն են Ալին Պոյաճեանը եւ Ռիթա Մելքոնեանը։ Մելիքեան, ներողութիւն, Մելիքեան։ Տեսաք, մեծ հայրիկը ծերացեր է, չի ալ տեսներ։ Ներողութիւն, Ռիթա, շատ ներող եղիր։ Ուրեմն Ալին Պոյաճեան եւ Ռիթա Մելիքեանները առաջիկայ կիրակի մեր յայտագրին հիւրերն են։ Շնորհակալութիւն ձեզի եւ ըսեմ ցտեսութիւն, կը տեսնուինք առաջիկայ կիրակի ժամը 7-ին, չի մոռնաք, ամէնքդ պատրաստ։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսի, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայ